Unidade Polísia Fronteira prende manu futu no mina rai ne'ebé mak hatama ilegál husi Indonézia mai Timor-Leste. Unidade Polísia Fronteira sunu manu futu ho tipu madena hamutuk sia ne'ebé mak hatama ilegál husi timoroan sira iha área Mota Ain, suku Batugade, postu administrativu Balibo, munisípiu Bobonaro.